¿Qué pasa, gente de YouTube? Hoy estamos en un nuevo video para el canal. Estamos en Subway Surfers. Estamos aquí jugando y pues vamos a jugar. Esperemos aquí. ¿Eres rico ahí? ¿Eres rico? No. Ojalá. Que yo puedes cargar un hack. ¿Para qué? Y que lo descargo, tío, que lo descargo. Ah, bueno, descárgalo, cómprate a todos los monos. Yo no soy así. Yo no uso hacks, ¿verdad, gente? Yo tampoco, aquí me dan solo rato, mira. Entonces, pues vale, chicos, ya no se está trabando por nada. Ya saben que en este juego... Ya saben que en este juego siempre se traba, pero ahora pues como que la suerte me persigue, ¿verdad? Uy, ahora sí que se trabó un poquito, ¿eh? Ay, no, tenemos cajita, ¿eh? ¿Una cajita? Sí, una cajita, ¿eh? ¡Oh, que muero! ¡Bota! Me veo muy feo con la bota, yo creo que ya no vuelvo a agarrar botita. Porque es que me veo muy feo, tío. ¿Qué tal, Chapo? ¿Cómo estás? A ver, explícame qué hacks. Propulsores de estos para avanzar más rápido. Y una vez probado el juego, lo que vamos a hacer va a ser eliminarlo. Y nos vamos a descargar el juego para que veáis que el enlace. Surfer. Bueno. Hackeado, ya pasé el video. ¿Cómo hackear un juego? ¿Te sale bien? Aquí dejamos el vídeo. Para el siguiente vídeo a lo mejor les traigo un hacks y pues bueno.